¿Alguna vez te ha pasado esto? El elevador del vidrio de este coche va no funciona. Vamos a revisar qué es esta pieza. Si abrimos la puerta del carro, podemos ver que el botón está lleno de sarro. A este auto le cayó agua y es por esto que no está funcionando. Así que vamos a abrirlo. Bueno, empezamos a abrirlo rápidamente. La pieza importante está abajo de este plástico, la cual es una placa que por lo que hemos visto está llena de sarro u óxido. Aquí ya la desarmamos y podemos ver todo el batidero de sarro que tenía por dentro. Esto hace que no pase la señal que hace que suba el vidrio. Aquí lo que estamos haciendo es ponerle alcohol para quitarle el sarro. Por lo que sentimos es que los pines sean el problema. Aquí vemos en el microscopio la pequeña placa y estamos probando con el multímetro si pasa la señal. Aquí nos damos cuenta de este pin de llegada está corroído y eso hace que no tenga conectividad. Lo que estamos haciendo aquí es aplicar un poco de flux para que la señal pase. Después de quitarle el sarro esperamos a que se solucione el problema de la conectividad. Aquí en el multímetro lo probamos, pero al soldarlo más pudimos comprobar de que el problema fue resuelto ya que se trataba de solo eso, sarro en el pin de llegada. Aquí vemos que el botón volvió a funcionar y así es como solucionamos un problema simple en menos de una hora. Gracias por mirar, gracias por estar acá. De colocarlo en su lugar.